Poila sob ke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile kunba beneficiary khan para PM Kisan te mobile number tu hoile kina update kuribo, etu la opor te hota baji bi kuri thake aro comment bi kuri thake. Etu karne etu mobile number tu hoile tu PM Kisan portal te kina update kuribo, etu la opor te apni khan ke etu video loi ani di ase. Etu karne step by step apni khan bhal para sai lobi. Kunba tu hoile step by step na sai kena ki ase na buji kena comments kuri thake aro hota baji bi kuri thake. Etu karne apni khan step by step bhal para sai lobi koina etu bi koi di ase. Kile koile to detail para first to last tak saishe koile tate bujibo. First wala hi sai kena middle wala tu nasai aro last wala tu sa nai koile tu etu eki para nabujibo. Kile etu tu hoile process hisab te step by step guide kura ase. Etu karne apni khan step by step saishe koile tate bhal para bujibo. Etu karne first moikhan tu hoile PM Kisan portal te Farmers Corner koina enika interface dikhai dibo. To aro etu piche te option to bishi ase, hoile bi yate update mobile number koina ekta option ase, etu osor te apni khan ke loi ani di kena dikhai dibo. To yate sabi update mobile number koina enika interface dikhai dibo. To etu ke click kuri dibo. Etu ke click kura piche te next page tu ena khulibo. Yate tu hoile to update mobile number koi kena interface ena dikhai dibo. Yate tu search by duita option tu ama khan dikhibo pari ase. First wala tu hoile registration number ase, aro second wala tu hoile Aadhaar number ase. Kuntu wala hoile bi apuni yate touch kuri na etu search kuribo paribo. Aro koa nishina Aadhaar number hoile bi fill kuribo paribo. To anyone yate fill kuribo. Ena kurina captcha code same to same next te fill kuribo. Aro etu piche te search button ke click kuri dibo. Aro etu piche te next page tu ena khulibo, yate tu hoile get Aadhaar OTP koina ekta button tu ama khan dikhibo pari ase. To yate consent ke tick kurina get Aadhaar OTP etu ke click kuri dibo. Get Aadhaar OTP ke click kura piche te OTP has been sent to Aadhaar registered mobile number koina dikhai dibo. To juntu apuni Aadhaar link kura laga mobile number thakibo, utu mobile number tate tu hoile OTP ahi kena thakibo. Aro tate tu hoile OK ke click kuri dibo. Aro etu piche te apuni la phone te OTP tu ahi kena thakibo. To OTP tu yate fill kuribo. Ena kurina verified OTP ke click kuri dibo. To verified OTP ke click kura piche te next page tu ena khulibo, Aadhaar OTP verified koina. To OK ke click kuri dibo. OK ke click kura piche te next page tu ena khulibo, yate tu hoile farmer details koina apuni laga registration number, farmer name, mobile number, Aadhaar number, date of birth, gender sob yate detail para dikhai dibo. Aro niche te enter new mobile number koina ekta option tu ama khan dikhibo pari ase. To tate enter new mobile number etu jaga te kuntu wala apuni nutun mobile tu register kuribo mon ase, update kuribo mon ase, yate touch kuribo, ena kurina get OTP ke click kuri dibo. Get OTP ke click kura piche te OTP tu ahi na thakibo apuni la phone te. To OTP tu yate fill kuribo, mane touch kuribo, ena kurina verified OTP etu ke click kuri dibo. Etu ke click kura piche te niche te interface ena dikhai dibo. Click for update mobile number koina ekta option tu ama khan dikhibo pari ase. To etu ke click kuri dibo. Click for update mobile number ke click kura piche te next page tu ena khulibo, yate tu hoile to your mobile number successfully updated koina interface ena dikhai dibo. To OK ke click kuri dibo. To etia tu hoile to OK ke click kura piche te apuni laga status tu check kuribo paribo. Etu tu hoile olop din lagibo, ketiaba tu hoile 24 hours lagibo, ketiaba tu 48 hours lagibo, ketiaba tu hoile week, month bi lagi jai. Etu tu hoile to technical glitches thaka para, nohoile server down hoile, aro ketiaba etu update kuribole olop time dibo lage. Etu karne ketia etu update hobo, apni khan status tu check kuribo paribo. Etu tu hoile to juntu Aadhaar ke link ase, utu mobile number he yate update kuribo paribo. Etu karne Aadhaar number touch kurina hoile bi aro registration number touch kurina hoile bi apuni new mobile number tu update kuribo paribo. Etu karne etu new mobile number tu hoile to Aadhaar ke link hua etu mobile number hobo lage koina etu bi koi di ase. Aro next te apuni etu update kura piche te tu hoile apuni status tu kina check kuribo etu bi apuni khan ke koi dibo. Aro etu tu hoile apuni khan ke dikhai di ase. Sabi yate tu hoile new mobile number update hoi jaise koile to latest installment details 19 laga waiting for approval by state koina enika interface dikhai dibo kunba la tu etu status check kura time te. Aro kunba la tu hoile latest installment details 19 laga tu hoile RFT signed by state for 19 installment koina enika interface dikhai dibo. Aro kunba la tu hoile latest installment details etu bi 19 installment ase. To FTO process yes ase aro payment process enika interface dikhai dibo. To kunba tu hoile status check kuribo napare kile mobile number tu registration nokore, mane registered nokore, update nokore, etu karne purana mobile number khan bi harai jaise, to notun kina update kuribo ena koi thaka karne, aru etu status to check kuribo napare, status kineka ase na koina hota baji kuri thaka karne, mobile number to etu la process, etu la system te apni khan update kuribo paribo, aru tate status bi apni laga installment nohoile status to ki laga system te ase, etu khan sob to apni khan mobile number update kura piche te check kuribo pare koina apni khan ke etu short para video banai di ase. Aru apni notun mobile number update kura piche te hoile to 22nd installment etu laga payment aru etu la status bi apni khan check kuribo pare koina etu bi koi di ase. Kiman jon para sai dise, bishi khushi paise. Etia karne mani for more update sai thakibi, tanakate.